Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Brynjar, þetta ekki, Brynjar, þetta ekki gáður eitthvað vinduð? Nei, alls ekki, en þetta eitt leikur, titillinn vinst í, hvað var það, apríl. Þannig að áhyggjurnar, ef við tapa þessu í úrslitum og í alltaf úrslitum, þá hefur verið stressaður, en nú þurfum við bara að hugsa næsta leik og vinna Tindastól. Gerið þú svona sérkvæðum, þá er mikið að klöfum við leikum, skref, tækni villur, var það ekki svolítið að hafa, kannski of mikið áhrif? Jó, jó. Við vorum að fá okkur klaufalega dóma og sem við bara þurfum að laga sjálfið og þegar við lögum það þá vorum manni sjö stigum yfir, við fengum okkur klaufalega dóma og snýri reiknum þeirra hag. Þegar við vorum svona komin við tökina á þetta en síðan voru þeir bara hreinlega svona graðir í hennar sigur sem til mörg. Og segir þeirra að vilja það eitthvað meira í kvöld? Já, klálega, bara það er ekki spurning. Þannig að við þurfum að vilja þetta betur í næsta leik. Var eitthvað vanmættið okkur káringum fyrir hennar leik? Nei, alls ekki. Ég telur bara ekki vera nægilega tilbúna í tímabilið. Við erum búin að vera í meiðslum, búin að vera fáir á æfingum, ekki náðu að spila. Ég var náðum að spila í annað skipti síðan ég kom úr landslífsprógraminu og þá voru að ná að spila í annað skipti í gær. 5-5 og fulla völl, þannig að við erum með það að ná saman og það verður, við verðum erfið þegar þetta er allt fyrir að smella, en í dag er þetta ekki alveg smutir saman, smaldir saman. Hvað þurfum við að gera fyrir næsta leik? Hvað þurfum við að bæta? Nei, það er vörnin að klála. Við gáum hvað, þeir voru skoru 30 stig í fjórða leik, það ekki bara keyrðu yfir okkur. Þannig að varnarlega þurfum við að stíga upp og svo bara bæta liðsheildina. Hann að vanta þeim. Þannig að Karin kemur tiltölulega nýjir inn í þetta, kemur í vikunni, átti svona einhver stórleik í dag. Hvernig lýst þér á hana, Karin? Ég lýst ágætlega, hann var að taka mikið af frákustum og kannski, það sést ekki mikið sóknarlega, við erum ekki nógu sinkaði sóknarlega og sinkaði varnarlega, þannig að þegar það hefur komið, þá held ég hann eftir að vera miklu betri. Hvernig er næsta leik, þið verður að hristu það og komið fljótlega? Jæja, nógu að leikja núna og við höfum nægjum tíma til að koma okkur í form, aðeins betra form sem að spila form. Þá verðum við erfiðir, þannig að þetta er bara fyrsti leikur og við lítum upp fram á veginn núna. Það er því ekkert annað. Takk hérlega.